Ih ndorm yie mbuo duqv jiez sin daaih liuz taux naaiv ninh mbuo hnaangx poux daaih yiem naaiv nyanc hnaangx. Mbuo jiez sin daaih liuz laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jienv mbuo baengh orn nyei mv deix yie zungv taux nzengc daaih nyanc jienv. Laengz zingh baengh orn ndorm, baengh orn. Morning, morning. Morning, good morning. Laengz zingh. Tov zuiz. Jaax haiz taux dorngx. Haiz yie mbuo duqv taux daaih liuz, ndorm taux daaih liuz aengx duqv buatc ninh mbuo zinh dauh hmien njang nyei, longx nyei, baengh orn nyei fai? Ok, laengz zingh, laengz zingh mbuo jiez sin nziouv. Coffee ဆိုင်လား။ အိုး laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Ih hnoi yie mbuo taux จังหวัดเลย naaiv mbuo wuov oix longc gorngv a'nziaauc wuov, se gorngv mbuo mingh jiex ndaangc jaax-saax naaiv เลย naaiv wuov dongh naaiv norm จังหวัดเลย dongh naaiv oc. Zingh naaiv, mbuo nyei dongh naaiv mangc gaax, njuov lo haic. O, waaic deix ga'naaiv wuom lo haic. Deix wuom-daam, ziex nyungc nyei lorqc. Wuom zorqv. O, naaiv maaih hnaangx nyei naaiv. Naaiv maaih i nyungc lai-caauv, maaih nyungc ga'soi caauv, maaih nyungc wuov lai broccoli la'haic. Hnaangx oc naaiv. Hnaangx caauv caux jienv hnaangx oc. Naaiv deix jei nyei jaux zoux daaih. O, naaiv maaih orv haic, yauc nyei kuv nyei lorqc naaiv. Kuv ga'lorqc ninh mbuo zoux jienv naaiv bun mbuo nyanc. Ih ndorm duqv jiez sin daaih. Laengz zingh. Maaih naaiv maaih nyanc maaih hopv, laengz zingh camv. Bung zungv deix duqv ziux naaiv deix. Naaiv ndaangc la'buic lo haaix yietc zungv nyei naaiv. Maaih supv maaih hingv maaih nzoih nzengc nyei naaiv. Yienv lo haaix yaac fei naaiv, laengz zingh. Eix zorqv daaih haaix nor nyanc oc naaiv, kuv ga'lorqc. Mbenc duqv longx. Mangc buatc gengh kuv gorngv mv baac mv gaengh duqv seix oc naaiv. Laengz zingh. Taux naaiv daaih lorqc cuotv daaih, yaac guov, ninh zoux gong nyei naaiv. O, dorngx nzueic dingc, mangc gaax. Ninh mbuo nzaangc gorngv haaix nyungc. Yie mv haih doqc aqv. Baamh mbuo ganh doqc mangc gaax. Ga'lauh gorngv fu'siu. O, meih mbuo haaix dauh buatc liuz daaih nziaauc maah. Caux jienv daaih naaiv nziaauc. Yaac huing nzoih naaiv, yiem naaiv caangh laangh huing nzoih. Caangh laangh daaih mv lauh mingh aqv. Buatc doic maaih dorh wuov niaa. Good morning. Zoux ga'saah. Nzauh taux mv gaengh duqv buatc ninh, se duqv buatc. Laengz zingh baengh orn nyei, baengh orn jiex muonz laengz zingh. Mangc gaax naaiv hmuangx yie mbuo daaih taux daaih mangc mv buatc. Maiv hmuangx nyei ih ndorm mangc buatc naaiv. Mangc buatc nzueic gau lorqc, norm โรงแรม naaiv ga'sie, jaax maaih hietc sanh nor lorqc, nzueic gau. Wuov heuc โรงแรม พระเล็ก mv baac lorqc, พระเล็ก. Nzueic jiex lorqc, ga'sie. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh mangc liuz buatc oix nor, dingh hnoi nqa'haav daaih lorz jienv naaiv daaih gueix naaiv. Yie naaiv mingh ndau หนองคาย 3 โมง hnangv. Daaih buo mong hnangv naaiv, haaix dauh daaih nziaauc naaiv, daaih naaiv bueix naaiv oc. Naaiv yaac nzueic gau. Liuz zic duqv bueix nyei lorqc. Mv jaaix, zanc nyei, ok nyei, nzueic nyei. Liuz haaix dauh eix duqv daaih naaiv, daaih taux Zingh Maix. Bueix naaic Zingh Maix liuz, heuc mv dauh janx-dorn njoh dorh jienv daaih. Heuc Nyei Weiv lorz. Heuc Sa'naanc, อาจารย์ Sa'naanc lorz. Gorngv Nyei Weiv naaiv mv hiuv. Weiv nzunc mbuo mv hiuv zuqc lorz อาจารย์ Sa'naanc lorz, lorz ninh, ninh lorz daaih janx-dorn doic. Nyei Weiv mv hiuv naaiv lorz Joux Weiv. Naaiv dongh mv dauh naaiv, mv dauh naaiv Jiem Hinv heuc Joux Weiv nor lorqc. Ninh nyei mbuox heuc Joux Weiv, ninh nyei muoz-doic cien heuc Jiem Hinv. Joux Weiv naaiv yiem nyic guoqv mv baac yiem Janx-Taiv dorc gunv. Ninh daaih haaix ndau ninh mingh o, haaix ndau ninh hiuv o naaiv dauh. Jiem Hinv naaiv gengh haaix ndau yaac gengx. Gorngv Taiv waac yaac mbiaangc, gorngv Ang^gitv waac yaac mbiaangc, gorngv daaih haaix ndau yaac tong nzengc aqv. Gengh hnyouv yaac hiuv nzengc aqv. Meih mbuo qiemx zuqc gunv lorz ninh. Mv dauh naaiv heuc Fuqv Hei, dongh wuov Fuqv Hei Zeiv Muic wuov oc. Zinh ndaangc ninh mbuo heuc zeix lungh zeix ndau dauh Fuqv Hei Zeiv Muic. Leiz Fuqv Hei, mbuo maaih haaix dauh buatc nor gunv caux ninh nziaauc maah. Mv dauh nyei gorx heuc Yunh Hiaang. Daaih nziaauc, mbuo qiemx zuqc ninh haaix nor lorz ninh, ninh yaac tengx duqv nyei. Naaiv gengh nzueic gauh lorqc, mbuo qiemx zuqc daaih nyei oc, daaih nziaauc oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Yie mbuo bienh ga'naaiv dapv cie, i norm cie yie mbuo ndie maiv jangx mbuoqc leih mingh huaav, norm mungv. Yie mbuo yiem naaiv norm kaeqv biauv liuz, yie mbuo cuotv daaih liuz, cuotv daaih dapv jienv ga'naaiv ndie mbuo mi'aqv. ไม่ลืมอะไรนะจ๊ะนะ ทุกคนไม่ลืมอะไรเนาะ ไปถ่ายรูปเปล่า เออ ลืมถ่ายรูปใช่ไหม อ๋อ ไปถ่ายรูป ใช่ สองนิ้ว ใกล้ๆ นี่เหรอ นี่ เดี๋ยวผมจับไว้แล้ว ครับ ใกล้ๆ อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่จรัญรัตน์ Yie daaih mingh buo norm ziangh hoc mingh nyei, ziangh hoc หนองคาย wuov. Tov Tin-Hungh ziux goux yie mbuo yietc liuz biauv baengh orn nyei mingh. Laengz zingh. Mangc yie mbuo daaih nziaauc norm dorngx wuov. Maaih zanc nor mangc maiv hiuv. แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ช่องสาม Kuh mangc oc, nzueic gau dongh norm dorngx naaiv mangc yie mbuo daaih. Nziaauc dongh norm dorngx. Ninh mangc mangc yie naaiv. อีก 300 เมตร Naaiv benx norm mungv benx จังหวัดเลย ไปยังถนนนกแก้ว Yie mbuo cuotv naaiv mingh aqv. Mbuo daaih gau aengx bieqc, yietc jauv-dorn daaih, daaih gau aengx bieqc domh jauv daaih, daaih gapv ganh diuh jauv daaih aengx gau jienv daaih aqv. ใช้ทางออกที่ 3 ต่อไป ถนนหมายเลข 2097 Ndau maaic cie ndortc nyei laanh mangc gaax. Yaac gorngv. Yie mbuo daaih taux naaiv gapv-jaaix loh, naaiv gapv-jaaix duqv wuov border wuov. Naaiv mingh yietc ndau, yietc ndau liuz jiux ngaanc aqv. ทำหนังสือเนอะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมไปถามที่ทำหนังสือ ครับ ครับ อยู่ในนี้ Naaiv dauh janx wuov ninh hnyouv lotv dorh yie mbuo, dorh yie mbuo liuz ninh dorh yie mbuo taux naaiv daaih liuz yie mbuo aengx tengx jienv mbuo tor jienv ga'naaiv jiex ndau, mingh jiex ndau bieqc ndau mingh, jamc mborqv dangh gaax mborqv dangh yienx liuz yie mbuo duqv jiex ngaanc aqv. Laengz zingh. Dauh janx longx haic, laengz zingh. Yie mbuo jiex ngaanc aqv. Jiex ngaanc ziqc ndaaih. Jiex ngaanc Janx-Lauv. Naaiv ndaaih, naaiv ndaaih. Naaiv benx ndaaih. Mbuo jiex bung ziqc ndaaih, Janx-Lauv deic bung wuov, ih zanc mbuo jiex. Yie naaiv nziex 4 โมง mingh beiv jaa maac. Ninh mungv jiex mv bei lorqc. Naaiv ndaaih oc. Jangv deix lorqc naaiv. Norm dorngx nor se jangv deix. Ndaaih. Naaiv bieqc Laauh deic daaih oc, jiex Laauh deic daaih naaiv. Jiex Laauh deic daaih naaiv jiex Vientiane wuov. Deic naaiv, jiex ndaaih. Naaiv zuqc bieqc naaiv. Jiex taux mv ngaanc bung ziqc ndaaih daaih zuqc aengx nduov fioux sou bieqc naaiv Laauh deic. Naaiv ziex zoux aqc nyei lorqc, camv gau sou, ziex nyungc nyei zoux. Naaiv daaih nziang, fungx ga'naaiv aengx buatc ga'naaiv, buatc liuz fungx jienv mi'aqv. Fungx jienv zouv hnangv loh, mingh nzengc loh. Zouv hnangv mingh dorh ga'naaiv dapv jienv liuz mi'aqv. Yie mbuo maaih buo norm lotv, buo norm cie daaih dorh yie mbuo, yie mbuo bieqc cie mi'aqv loh.